أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Harsa o hinna Qur'ana ke kanjandinŋa kamma Soninkan kanninŋa lenki. O wa darsu 44, walla ti karan 44, gelli mustawal awwal ke ya. On xawa gelli aya jaati ɲani, aya 12 ŋa min suratil Maida, gelli i gandi ɲa kimpi gongen sura ŋa. O na xaronŋa rahimahullah, o na terinka ken pallo na kande katta Soninkan kanninŋa, kande ande be a deppe gari. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i ragandi gelli Bani Israilankon ŋa i layri xoten ŋa. I ragandi gelli Bani Israilankon ŋa i layri xoten ŋa, i rendi katta Bani Israilanko kuya, ken ɲa gani ga ɲaŋundi kamma, soro 12 kun gani wakilunu ŋa gatini sankanuwa. Allah da soro 12 ga i gelli bonconŋi suwa, na ken ɲa ken bire ŋa gatini sankana i soro ku kamma. Ti layro ke timmanden ŋa, a ro nan daga kibaarun korosi na li na koni dangani. Ke digan be kundo ga konno yero konno tafsirindano da ko nanti na do hondon ta kilonde nanti Allah subhanahu wa ta'ala da Musa ɲina nanti mi gara xeyindi a di soron ke ɲiɲa sennen ŋa ken ŋa ni Sami ɲiɲen ŋa. Kananiyuna no ŋa i taxu no sere sembonto. Allah da sere sugandi gelli kabila suwa, gelli bonconŋe suwa, ken ga ni wakile i hintuwano ga ni kunŋa, na koy kun nan daga xibaro ke debe, debe, ɲiɲa sende ke nan daga korosindi no ŋa ni, i na ri xibaro ko Musa dangani. Ken bire na doxondi kun boti kini kande ande ɲe, o maxa gilondi, Allah subhanahu wa ta'ala ti i ragandi gelli Bani Israilankon ŋa i layri xoten ŋa. I xeyindi Bani Israilanko kuno wondi sankano 12. Ken ga ni bonconŋe su sankana bo gelli no ŋa ni. O ga tini kebe ga ni awa hinu sankana ŋa wala hinu tuwana ŋa. Ke a do ho de penga tafsir ke no wondi, o na wase tafsir ndaro ndiga gabe konda yere. O na aya ke daga na bonco Allah subhanahu wa ta'ala ti, ولقد أخذ الله, Allah ragandi ميثاق بني إسرائيل, Allah ra Bani Israilankon layri xoten laga. وبعثنا, Allah toy o xeyindi. Keni ittifatu ne bakka, i be ga ni ho, o ga tini digamen ga hibe kamma na ittifatu ne bakka ken katta ghaiba. I ga na ti ghaiba ŋureni mani a katta, a wureni, awa, hibe ga ko, ando, sere ga na ando digamen ga mi, anda digame ke illa na sagandi antina ko, digame ke ga ni katta sere tana. Allah subhanahu wa ta'ala yimmiyan, ayan xeyindi Allah ti وبعثنا, o xeyindi منهم gelliya 12 نقيبا, ken ga ni sankano 12 ra ken kay gelli bonconŋe suwa, a wure sankana su bonconŋe su ga sankana bani o ken no wonde, hinto wala ga ni ken nan daga hinu ku korosi. Nasmana ira gonne fami, anda xibarun cekki, anda xibarun bay, ana ra na xibar ke ko Musa dangani. Ke ana hode penga aya ke dangani, ken pallo nan karon terinka, o na kande katta Soninkan kanninŋa, kande ande be de pe ga. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا. Allah subhanahu wa ta'ala ti, Allah ti i dangani Bani Israilanko ku dangani i ke wa kappe ga i ti demanden ŋa. A wure ni demanden ŋa kappa ga i, i kuna xa ga na sallen cigindi, xa ga ra jakkan kini, xa ga toŋoyen ti xifarun ŋa, xa ga di xifaru ku ra ga ni sembendini dema. Mi ga ra, xa ga ra i ke Allah ra ga na xasu, ni ke Allah sumundi. Ti nafaxanden ŋa Allah killen noxondi ke jabado ŋarini, xaro ŋa na xara bire bona jabado ke o na xaran kamma, o na tafsiran dangani. Yere Allah subhanahu wa ta'ala ti, wa qala Allahu, Allah ti dangani, inni ke ma'akum, ŋa kayne xay. Xa daga xallo de bikin on kiba kappa xay. Tinde mande, awrende mande ŋa kappa xay. La in aqamtumus salata. Wallahi, xa ga na sallen tigindi, wa ataytumuz zakata, xa ga na jakkan bagandi na kini kini moxon ŋa, wa amantum, xa ga tonŋondi bi rusuli, tin ke faruncu, xa ga ma bane foto bane, bane fata bakka bane, xa ga tonŋondi susuwa, wa azartumuhum, xa ga di sembendi kini ganni dema, wa aqradtumullaha, xa ga na Allah sumunde, qardan sumunde hasanan, a sede gani kinga nafa ndenga Allah killen noxondi, ke jaba doni hayri. Allah har na tuyindi nanti mi ga di junubunu ɲanpa bakkiya. O na aya ke tirinka ken palle, o na a kande kata Soninkan kande ŋa ho deppe ŋa. وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Allah subhanahu wa ta'ala ti, xa ga na ku dabari, o ga da kibe ko na gilli salle ke siginden do, jakkan baganden do, tonŋonden ŋa ti ke faru kuwa xa ga di dema, na Allah sumundi sumunden posiren ŋa, kin ŋa nafaganden ŋa Allah killen noxondi, Allah ti la ukaffiranna ankum, min ga yanpa xa maxa sayyi'atikum, xa junubunun xa golli burun ŋa. Wala udkhilannakum, min ga ra xa rondi jannatin, arjanna goru wa tajri, a ga wurno min tahtiha, kun min xa ŋa al anhar walla kuma. Xa i be ga na kafiraaxu ti ke layri xote wutunden palle, o na terinka himi gongo be ga sakka ken kamma, Allah subhanahu wa ta'ala ga ra gongo be saxo ken kamma, i dangani o na ken terinka. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ke layri xote wutunden palle, sere be ga na kafiraaxu nan cagi halle, Allah subhanahu wa ta'ala ti gelli kun ŋa, Yahudiyanu ku ken ŋa ni kitabi kan ko, ko Allah subhanahu, Bani Israila dun kono ko Allah ti, a kaman sanko killen potolongonten ŋa, a ra killen potolongonten ŋa, a ra ken futu. Ke yani xandandi deppe ŋa aya kira, o na aya kira ga na bonco, Allah subhanahu wa ta'ala ti, faman kafara, sere be ga na kafiraaxu, ba'da dhalika, layri xote ke wutunden palle, minkum, gella xay, faqad dalla, kaman sanko, sawa'a as-sabili, kille tolongonten ŋa. Ke yani xandandi deppe ŋa aya kira, o na karo terinka. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية. يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ti layru ke xote ke kurjanden ŋa, o ri langani latondi bakka neman ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti di langani latondi bakka neman ŋa. Indi sondo munya sondo kawanto intan mo mo ta mo to ngonde laganden da. I wa digan xanne lagara na kin illa, ken ga na Allah digan xanne Tawrata ŋa, i wa ken lagara na illa. Ken ga ni fare ma an xoto, a ro fare ma an xoto tana ŋa Tawreta ke noxondi, a ga n xawa sakka moxo be na illa baka ken ɲa moxo ya. I toxondi takke, takke ke be a xoore ga ni ga di ɲama takke be nanti kitay. Ken ga ni Tawreta ke tigitinde na batiɲa na fare ma an xoto ŋa ni ɲa ti moxo ŋa. I da ken laga na ken illa, i da ken toxo, i da takken ko xoore toxo ŋa. Kona aya kere ga na bonco. Allah ti fa bima naqdihim, ma ke be ga i da xotonde ɲanta. Annati fa bima naqdihim mithaqahum. Ti layru ke kurjanden ŋa, la'annahum, o di langa, Allah o di, Allah di langa ni laton bakki neman ŋa, wa ja'alna qulubahum, o di sondo munya qasiyatan, sondon kawantoya. Allah ti di sondo munya sondon kawantoya, di sondo kunta moxo moxo na tongonde laga nan dangani. Yuharrifuna al-kalima, i ga digan xanne lagana na yilla, awreni i ga Tawreta ke digamu lagana na yilla, ken ga ni Muhammadu maxankutonŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ro ken biren ŋa fare maxankuton tananu ŋa Tawreta ke noxonde, an mawadi'ihi, bakki dingiranu maxa, e saxu moxo ga n xawa saxa moxo i na yilla, i na bokki moxo ya. ونسوا, i toxondindi, حظا, taqiya, مما, gilli ho ŋa, ذكروا, i ga ri simmandi ken ŋa, wala i ga ri ɲamari, به, ti ken ŋa Tawreta ke di, ken ga ri na faren batu, i da ken lagata toxono ŋa ni. Ke yani xannendi deppe ŋa aya ke da, ken pallo na xarun terka xadi. ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم، فاعف عنهم واصفح، إن الله يحب المحسنين. Allah subhanahu wa ta'ala ti, digame ke jonkoyinten na katta annabi me sallallahu alayhi wa sallam, Allah farine, Allah ti, an ta gilli, an ga yingini gilli jambe, gilli ku Yahudiyanu, gilli laydun gurjande, aro laydun gurjanden tana, kan ta honnu gilli hibinu basilama. An kinna ɲampa makiya, an nan palle koy bakiya, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wa fisin ɲanganu mulla. Iti ke aya kundu, a kiten giri ti kafan ŋa aya ŋa, na donda na gajaŋe ŋa aya ŋa. Ke ɲani Allah subhanahu wa ta'ala ti farin dangani, ولا تزال, an kin ŋa na ɲimme, an ta gilli, تطلع, an ga yingini, على خائنة, jambe kamma, منهم, gilliya. I ga layru ke gurjana, ke layru gurjamo, kun ta gilli, koy haban me kismar bora layru gurjamo, kun kan ta gilli, ken ŋal hala kamma. Daima i layru gurjine, i jambine, layru ndo layru tanantu. إلا قليلا, a ga nta folle mani, منهم, gilli, a ga nta honnu gilli, kubinu ga silama. فاعف عنهم, an ken nan ɲampa bakiya. واصفح, an karan koyya, إن الله, Allah, يحب المحسنين, a wa fisin ɲangano mulla. Iti ke aya kiten giri ti kafan ŋa aya ŋa na donanda, ken pallo na karun terka karona kande katta soni kan kande ŋa a ho deppe. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة، فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. Allah subhanahu wa ta'ala ti, a ro yimmun ŋa ku benu ga, a wure nora laydu la gilli yimmun ŋa ku benu ga ga ti kunni wa nasaro ɲe, o ragande Allah yi do goten ŋa i da kel ko nan ti da laydu xoten laga. Allah subhanahu wa ta'ala ti ko ga da laydu laga Bani Israila ko ŋa mo be xara kima ko i da takke toxono takke ke be ga ri ɲamari. I ga na ti ri sifandi tay a wure ni ɲamari ti ke ŋa Injili ke ri ke ŋa ni tongonde ŋa ti, tongonde ŋa a do tongonde tana ŋa xayda laydu xote ke daga na gurja. Allah subhanahu wa ta'ala to ɲangundi me na ŋa konnaxu, a ro bisen konnaxu kata ke man can kote ta me mulla Yahudiya do wa Nasara ta me mulla kuwa ko kafira ko kuwa ko ta tongu kamma kuwa na tongu i kuɲana tongu kamma kuwa ko i kuɲana tongu kamma ko ba ta tongu kamma. Ke yera Allah subhanahu wa ta'ala ti, o na aya ke daga na bonco, ومن الذين, a do yimmu ŋa wara laydu la kun ŋa, قالوا, ku benu ga ti, إنا, o ku yi nasara, o ku ni wa nasaro ɲe, أخذنا ميثاقهم, o ri laydu xoten laga, أخذنا, o ragandi, ميثاقهم, laydu xoten ŋa. Ko ga da laydu laga Bani Israila ko ŋa mo, فنسوا, i kun mungo, حظا, takkeya, مما, gilli ho ŋa, ذكروا به, i ga ri simmani ti ke ŋa, a wure ni i ga ri i ɲamar ti ke ŋa Injil noxon gilli tongonde a ro ken tana. Xayda laydu ke daga na gurja. فأغرينا, Allah subhanahu wa ta'ala to cundi, a wure no ɲamundi, بينهم, i naxa, العداوة, ken ga ni konnaxu ŋa, Yahudiyan ko do wa Nasara ko inta me mulla, والبغضاء, a ro besen konnaxu, إلى يوم القيامة, kata alqiyama can kota ŋa, ke yani xannani deppe ŋa aya ke da ken pallo na karo tan ka kari. وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. Allah subhanahu wa ta'ala ti, mi ga ri xibari ti ho ŋa, i ga da kebe, i ga da golle, i ga da golle kebe dabari, mi ga ri xibari ti golle kebe ga ɲaana, ke ɲaana ni tugati gollun ŋa. Allah ti, وسوف ينبئهم الله, Ma Allah subhanahu wa ta'ala ga di xibaara alqiyaman can kota ŋa, بما ti ho ŋa كانوا i ga ɲa يصنعون i ga ken ɲaana, ken ɲa ga na ki tugana ti gollu ku baraji ga ra golle be dabari ma Allah ga ra tugate. Ke ya ni xannen deppe ŋa aya ke dangani, ken palle o na xarun ten ka xari o na xande kata Soninkan xannen ŋa. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ya kitabe gan ko mo ken ŋa ni Yahudiyan do Nasaron ŋa, a ri ga yi o ke fare ken ŋa na annabi ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ga bangande ɲaana xayran ŋa ni ho gabe. Gelli ho ŋa xa ga ɲi ke be hogondini kitabe no, Tawreta do Injili no, ni giddu ŋallen a ro fare ɲimme ma kuton ŋa. Fare li na kun bangandi, xa a ra ken biren ŋa, awa, Allah subhanahu wa ta'ala ti, a ra ho gabe ga, a ri halle koy bakka kun ŋa, a wori na balli bakka kun banganden ŋa, a ma kun bangandi xa da. A ra kun banganden toxono xa dangani, a ri xa yi gelli Allah subhanahu wa ta'ala no kun ŋa, ken ga ni noroy a ro kitabe a bangante ga ni ko aya ke tutte ŋo garna haramo. O na aya ke ga na do hondi kundo na bonco. Allah ti, يا أهل الكتاب, ya alkitabe gan ko mo Yahudiyan do Nasaro ɲen. قد جاءكم رسولنا, o ke fare li katta xa ya ga ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, يبين لكم, a ga bangandini xa da كثيرا ho gabe مما gelli ho ŋa كنتم xa ga ɲi تخفون xa ken pogondini من الكتاب gelli kitabe ken ŋa ni Tawreta do Injili noxon ŋa, a wa gelli ken ŋa giddu ŋallen ŋa ya ŋa, a ro annabi ɲimme ken me ma kuton ŋa. ويعفو, a wi halle koyini na ɲampa na toxondindi عن كثير bakka ho gabe banganden ma xa yi. Ken biren ŋa ke ya nta na do hondi kundo, o na aya ko tenten ka kare ŋa. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Allah subhanahu wa ta'ala ti, a ri ga yi, noro ri ga yi, nan giri Allah subhanahu wa ta'ala, ken noro ni koy, ken ga na annabi ɲimme ŋa, alayhi salatu wassalam, a do kitabe ken ga ni Qur'ana ŋa, a bangante ga ni. Allah ti, قد جاءكم, a ri ga yi, من الله, gilla Allah noxon ŋa, نور, noro ken ga na annabi ɲimme ŋa, وكتاب, a do kitabe ken ga ni Qur'ana, مبين, a bangante ga ni. Ke ya ni xannen deppe ŋa aya ke da, ken palle o na xarun ten ka xari, o na xande. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Allah subhanahu wa ta'ala ti, Allah subhanahu wa ta'ala ga kandande ɲaana ti ken kitabe, kitabe ke, ken Qur'ana ke ya. Sere be ga batu, an ga da mani batu, an ga da Allah dungi batu, ken ɲa ga na an ga tonŋo ti kitabe ke, Allah wa kaman kandana killen potolongonten ŋa, ya ga ni kisen killen ŋa. A wa kaman bagandini gelli kafira ko bitambinnen ŋa katta tonŋonde noron ŋa, ti Allah yimme ken bire ŋa ra mure ŋa Allah dungen ŋa, a wa kandana katta killen potolongonten ŋa ga ni Islama ko killen ŋa. O na aya kira ga na bonco Allah ti يهدي به, Allah ga kandande ɲaana ti ke kitabe ya. يهدي به الله, Allah ga kandande ɲaana ti ke kitabe, من اتبع رضوانه, ke be ga da Allah dungen batu, ken ɲa ni a ga tonŋondi ti kitabe ke, Allah wa kaman kandana سبل السلام, kisen killen ŋa. ويخرجهم, Allah wi kamanan bagandini من الظلمات, gelli kafira gumbi tambinne ŋa, إلى النور, katta tonŋonde ŋa noron ŋa. بإذنه, ti Allah yimme duŋera mure ŋa Allah dungen ŋa. ويهديهم, Allah wi kandana إلى صراط, katta kille مستقيم, kille ke be tolongonte ga ni, a ya ga dina ke kille. Ke ya ni kandani deppe ŋa, aya ke dangani ken palle o na xarun ten go na kande ga. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Allah subhanahu wa ta'ala ti, yemmun kafira, ku benu ga ti nanti Masihu ya, ken ŋa ni Isa, nanti a ya ni Allah renmen ɲa ni, nanti Allah renmen ɲa ni. Aysu i ga ra ken biren ŋa, yogo nda Isa ɲa nanti Isa ni Allah. Ke ya ni ken bire ke ta, o na aya ke da ɲere bonco Allah ti, لقد كفر الذين, yemmun kafira, قالوا, ku benu ga ti, إن الله, Allah, هو المسيح. A ya ni Masihu ya, ابن مريم, nanti Maryam renme ga ni. Nanti a ya ni, nanti Allah, ke nan yere xunne, o na ti, ta hana mote, a ti Allah renme ni, ken ŋa ri ni. Yere xunne ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, لقد كفر الذين, yemmun kafira, قالوا, ku benu ga ti, إن الله, Allah, هو المسيح, nanti Masiha ni Allah. ابن مريم, Maryam renme ga ni, i da ken biren ŋa Masihi raga na siginde Allah place ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ga ke be konni dangani o na terinka. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. Allah subhanahu wa ta'ala saagande ni kamma nanti, ku na kanɲin baane na no ŋa a ga ra bay marande ɲaana, a ga ra bay ɲontonde ɲaana, foyini bakka Allah maxa, Allah subhanahu wa ta'ala yan kan katanga, a ga na ra mulla nanti na Masihiya, ken ŋa ni Maryam renme nanti na halaki. A do ke biran ŋa saga su, a do sere su ga ɲi ɲa ken kamma kanɲin baane kitene, a na ɲa ga ra bay ɲontonde ɲaana bakka yi, na yan kan kata ɲonto bakka yi. Ken na koy nanti Masihi ga na ɲi kamanne su, a ra bay ken na ŋa na yonto bakki du kamma. Ken na koy nanti ken piti bati kamanne. O na aya kira ga na era ɲere bonso Allah subhanahu wa ta'ala ti, قل, an ken na koy da ŋa nanti, فمن يملك, ko na no ŋa na ga ra bay ɲontonde ɲaana, من الله, bakka Allah yan kan katanga, شيئا, foyini su, إن أراد, Allah ga na ra muru, أن يهلك المسيح, nanti wa Masiha halakini, ko na no ga ra bay yan kan kata ɲontono bakka yi, na halaki ɲonto bakka yi. ابن مريم, Maryam renme ga ni, وأمه, a ra saga Allah ga na mulla na ku su halaki, ko na no ŋa na ga ra bay tini wa ɲontonde ɲaana. ومن, a do yemme be ya, في الأرض, ga ɲi noxondi, جميعا, i da mo Allah ga na mulla na tina kun kola, ko na no ŋa na ga ra bay ɲontonde ɲaana bakka ken kaman ŋa. Ken da koy nan tantano, awa Allah ne, Allah ibn Allah ne tunkan ŋa kaman nen tano, ba tunka ga ni, tungu ba tunka ga na ganta Allah ba ne kotte. Ken kan de ŋa aya kira ga no na karun ten kakari. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. Allah subhanahu wa ta'ala ti, Allah ni kanpaton ɲeri, o ɲanpaton ɲeri, maranden na Allah kitten ni. Suna Allah maxa, a do hibe ga kanpato kun ɲeri, o ɲanpato kun ɲeri minaxa. Allah wa hon tagana kebe gallinga Allah dangani. Isa ga do i ma suni Allah taga hono ɲa. Ken bire ere Allah ni araniya na i fofo su kamma. O na aya kira ɲere ga na bonco Allah ti, ولله ملك السماوات. Kanpaton ɲeri, wo ga kanpaton ɲeri no wondi, a su wa Allah da mari, والأرض, a do ɲanpaton ɲeri, وما بينهما, a do hibe ga ku hilli minaxa. يخلق ما يشاء, Allah da honya ken bire tagana, a ga linga ra Isa ga na gelle Allah taga hono ɲa. والله, Allah, على كل شيء, foyini su kamma, قدير, Allah ni araniya na. O na karan, o na terinka, ken pallo na kande katta sonin kan kannen ŋa, kande en den po de. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم؟ Allah subhanahu wa ta'ala ti, Yahudiyan do Nasaru banu be su ti noxondi nanti kuni Allah renmun ɲa. Ko yan kintoyi katta Allah do yan katingiday katta Allah, Allah no ku dangani ko habe ay, hinne ndo e ken biren ŋa, e xanuyin karanga. O kuni Allah xananun ɲa yi, Muhammad a kuni dangani, ti dangani. Ti gella ga na ɲi gara ko digame kebe koni tonŋun ɲa ga ni ken ŋa, manne Allah subhanahu wa ta'ala gi yangan katana i habanu. Allah ga yangan katana, Allah ga di kun yangan kata ti junubunu kubeni ga ɲaana. A ga na i gara tonŋun ɲa ko. Haben ta kemme yangan katana, xananta xana yangan katana gella ga na ɲi hinu ku ga kondo ɲa, ken da koy nanti da gare ɲa koni. O na aya ke daga a ra ɲere na bonco Alla ti, وقالت اليهود, Yahudiyanun ti, والنصارى, a do Nasara. A wori ni baane su ti kun noxon di, نحن, ku yi de, أبناء الله, o ku ni Alla renmun ɲa yi, tintoyi do yanqara yi. Alla no ku dangani xo habe. Ken ni digan bure sa. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i ti, وأحباؤه, o ku ni Alla xanunun ɲa. قل, Muhammad, a ro ndi da ti, a ko i da ti, فلم يعذبكم, manni gella ga na ɲi xa ga ra digame ke koni gilli tonŋu a ga ke noxon di. Man Alla ga xa yangan katana بذنوبكم, ti xa junubunun ŋa, faben tallemme yangan katana kundu. Awa, xa na nta xa na yangan katana, gelli a ga na ɲi xa ga ra tonŋun ɲa koni. Jaga xaran ke digame hiti tonŋu wa. Ke yani xandani deppen ŋa aya ke dangani, o na awa xarun ten ka xadi. بل أنتم بشر ممن خلق، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ken toxono ŋa ni xara ke digan be kaga konno ken peti tonŋu wa. Xa kunni fatagan ko ayi, ko i ga ra taga hono be fatagan kono be nu taga, xa xana gelli kunni gono wa. Xana kinni ayi, awa xa dangani, a wi kun dangani kebe ga xa kun dangani, awa xa kamma kebe gi kun kamma. I be na hangi kunda xa ga na tonŋondi, ken be na wa xa dangani. Xa ga na kutandi, ken bire ŋa toora ŋa xa kamma. Alla wa yanpana yemmen dangana ga ra xanu nanti na ɲampa ken maxa. Alla wa yemmen ɲangan katana ga ra xanu nanti na yangan kata. Balla nanta Alla kiten dangani. O na aya ke daga na ɲere bonso Alla ti بل, xara ken toxono ŋa ni. أنتم, xa kun ŋa, بشر, fatagan ko a na xay, ممن, gelli yemmun ka hon, gelli yemmun ŋa, خلق, Alla ga ra kunta gelli fatagan koy. Awa, xa dangani kebe ga kun dangani, awa xa kamma kebe a ga kun kamma. يغفر, Alla wa yanpana, لمن, yemmen dangani, يشاء, Alla ga ra xanu nanti na ɲampa ken maxa, ويعذب من, Alla wa yemmen yangan katana, يشاء, a ga ra yangan katanden xanu. Ke yani xanne deppen ŋa aya ke ra ɲere da. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. Allah subhanahu wa ta'ala ti, awa Allah subhanahu wa ta'ala dangani, kanpaton ɲeri marande, o hoga ken noxonda suwa Allah da mare noxondi, a ro ɲanpaton ɲeri, a ro hoga kumme naxa sage ɲana katta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ti, ولله ملك السماوات, awa Allah dangani mare kanpaton ɲeri, a do ken bire ɲanpaton ɲeri suwa Allah dangani mare, والأرض, a do ɲanpaton ɲeri, وما بينهما, a ro hibe kumme naxa ŋa, وإليه المصير, sage ɲana katta Allah. Ke yani xannan deppen ŋa, ken pallo na xaron tene ka xari. أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. فقد جاءكم بشير ونذير. والله على كل شيء قدير. Allah subhanahu wa ta'ala ti, a kitabe ŋa, Allah faren li xay, o faren li xay, ken ga ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ga bangandini xa dangani dina ke sirante hinun ŋa, waxati kutunte kamma gelli xe farun ŋa. Wa ayi, Allah faren do Isa me naxa ŋa, o cebe ga ro tafsindanu ga ra ko nanti kamo karagi, tandumi do sino kabi ken ŋa ri na. Allah subhanahu wa ta'ala ti, أن تقولوا, xa na maxa ti nanti xe fare maroy, xe fa gelli galloy, gongondana gelli galloy, nimisi wasandana gelli galloy, o ma ɲi Allah kutana, Allah ti, nimisi wasandana Allah gayde, gongondana Allah gayde, ken be lojuru kongen taxa xa kamma de, Allah yi fofo su kamma, Allah ni araniyane. Ke yani Alla ra wara ni xagana bara tongondi nan bara Allah subhanahu wa ta'ala batta na xayan kan kata bo Alla ra we fo kodanna. Na aya kire ga na dohondi, Allah na bonco, Allah subhanahu wa ta'ala ti, يا أهل الكتاب, alkitabi ŋa ko, قد جاءكم رسولنا, o ke faren li katta ay kingani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, يبين لكم, a ga bangandini xa dangani dina ke shari'anta hinonga, على فترة, waxati kutunte kamma, من الرسل, gelle ke faron, a wure ni faren do Isa naxa, wati tafsir ndan mi gonda ko nanti kamo karagi, tande mero sino kabiya ngari naxa, ken mucci su fe fare mari. Iyo, ke xa maxa ti, أن تقولوا, xa maxa ti, nanti, o ga na ɲi Allah subhanahu wa ta'ala ta, أن تقولوا, i ga na ɲi xa yangan katar xa maxa ti, ما جاءنا, nanta maroyi, من بشير, gelli nimisi wasandana, ho nimisi wasandana maroyi, kiɲen o ga ma tongondi, o ga ma bati, ولا نذير, gongondana maroyi. فقد جاءكم, xa na tu nanti, a ra xa yi بشير, nimisi wasandana, ونذير, a ro gongondana, lojur kungin taxa xa maxa. والله, Allah, على كل شيء, foyini su kamma, قدير, Allah ni a ra ni yana kiyani, kanden de penga aya kirangani ken palle, o na xarun ten ka xari. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا، إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ti biren simma, Musa ga ti soron danŋa nanti, xa ra Allah neman simma, Allah ga biran be ga ɲaŋondi xa kamma annabi ɲimmunŋa. A ga ɲaŋondi xa yi, a wure ni gille xa yi annabi ɲimmunŋa. A ɲaŋondi xa dangani marandano, ke ɲagani goɲaŋano kita xa dangani, kahono kita xa da, i ga gollini xa dangani, Allah kinindi xa yi, a ga ma kinkini yembane su yi, xa waxatin soron noxondi gilli, yagin ni mando ci ɲaɲante ŋaro fangin boxonde, a do kentana ke su ni Allah neman ɲa. Yere o na aya kire ga na bonco, Allah subhanahu wa ta'ala ti, وإذ, biran simma Muhammadu, قال موسى, Musa ga ti لقومه, soron dangani, يا قوم, ya soronŋo, اذكروا نعمة الله, xa ra Allah neman simma, عليكم, xa kamma, إذ, biran be, جعل فيكم, a ga ɲaŋondi xa noxondi gille xa yi, أنبياء, annabi ɲimmu. Ken Allah neman ɲa xa ra ken simma de. وجعلكم ملوكا, a ra xa ɲa marandano, xa ra goɲaŋano mara, xa ra kaho mara, xa simme ke, وآتاكم, Allah kinindi xa yi, ما لم يؤت أحدا, a ga ma kinindi yembane su xa waxati ke noxon, من العالمين, gilli taga hono ŋa gilli yagin ni mando, ci ɲaɲanten do fangin boxe, kuni mono beno Allah ga ri ɲiŋa xa da xa ra Allah neman simma. Ke yani kanden de penga aya ke da, ken palle o na xarun ten ka xari. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. Allah subhanahu wa ta'ala ti, Musa ti soro ku dangani xa ro ɲiɲa sende ke noxondi, ke ŋa ni Sham ɲiɲenŋa, ni Allah subhanahu wa ta'ala ga ra kebe saha xa kamma, a wure ni Allah ga ra xa ɲa bondan ti xallo ɲiɲe kebe di xa ro. Xa maxa sage do xa halle de, kanni kondonŋa nan kaniya, xa ga daga nan sage ken birenŋa takke bonontoy, a wure ni xa gollonŋa daga na bono. Ke yani o na aya kiran ɲere daga na bonco, Allah ti, يا قوم ادخلوا الأرض, Musa ti soro ku dangani, soro xa ro ɲiɲende, المقدسة, ɲiɲe kebe sende ŋa ni, ke ŋa ni Sham ɲiɲenŋa, التي, ɲiɲe kebe, كتب الله لكم, Allah ga ra ken saha da, a wure ni Allah ga ra xa ɲa bondan ti xallo ɲiɲe kebe. ولا ترتدوا, xa maxa xa halle kuyi, xa maxa sage, على أدباركم, xa falle banŋenŋa nan kanu, xonnonŋa, فتنقلبوا, xa ga sagene, خاسرين, takke bonontoya. Ke yani kanden ni de penga aya ke da, ken palle o na xarun ten ka xari, o na kandiya, katta Soninkan xannenŋa. قالوا يا موسى إن فيها قوما Allah subhanahu wa ta'ala ti, Musa ti i soro ku dangani, Musa soro ku tada, Musa ga ti lo kita, Musa soro ku ti Musa dangani nanti, sere sembento ɲana no ŋani, sere timmanta sembento ɲana no ŋani, o kun ta rono ma kun ŋana bogu, i xa ga da kitigame koni. Mi gana bogu kimbire o kunaro. Iyo, kembire, ewa, soron pille gari kebe ko o na ri ken xara. Allah subhanahu wa ta'ala o na aya ke bonco. Qalu, i ti, ya Musa, ya Musa, inna fiha, a wa ti be ke noxondi, ɲiɲe ke noxondi, an ga to ɲamar nan tollo ɲiɲe kebe di, qawman, soronu wa, jabbarin, kun sere sembento ɲen. Wa inna, kuyi, lan nadkhulaha, o nta rono ɲiɲe ke ni, hatta yakhruju minha, i ga na bogu ɲiɲe ke di. Fa in yakhruju minha, i ga na bogu ɲiɲe ke di su, fa inna dakhilun, o kuni lowana ɲiɲe ke noxondi. Ke yani kandan debbe ŋa ke aya hada, o na karun ten ga kadi. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون. Allah subhanahu wa ta'ala ti, soro hilli, i go hilli ti gelliya, i go ku hilli ti kunga kanna Allah subhanahu wa ta'ala ɲamar xannen so kindenga. Allah gara nima ni kammati tangandenga. Bo Allah ni nima i ga katu kembiren Allah subhanahu wa ta'ala ɲamar xannenga i gara kembatu. Kunciro hilli ti dangani nanti, xaro hollakkenga, xaro ti deben hollakkenga, xa maxa kam de. Soro kuɲi no xaya nga xaxatini dinkanun baraxateni semben tonni, xa tonɲaniya sondomentiya, awre sondon cagentiya. Xa gana ro su kembere xana su nanti xa kuɲani ni nindanowa, Allah de mandenga awa kappe. Bo ku hilli dan kana gontenga nanti Allah de mandenga kappiya. Allah kamma xatta xatuge Allah kamma gella gana ni xa gana mu'minun ɲa gana xaysu. Na aya kida ɲire do honde, qala rajulani, i go hilli ti dangani, min alladhina, gelli mukminu, yakhafuna, i ga kanna Allah ɲamar xannen cogindenga, an'ama Allahu alayhim, Allah gara nima ɲa kum ni go hilli kamma. I ti dangani, udkhulu, xaro, alayhim, xaro i kamma, albaba, hollakke ke, kama kawana ti tinkande. Fa idha dakhaltumuhu, xa gana ro su, fa innakum, xa kunga, ghalibun, xa ni nindano, xa ni nindinade. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. I ti i dangani xa tuge Allah kamma xallo. Gella gana mu'minu ne gana xaysu xa tuge Allah kamma xallo. Xa gana ro su Allah de mandenga kappa xay xawa gaɲene. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا. فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. I ti Musa dangani nanti o kun ta rono de, o nta rono abada, na toxo ku kungano ŋani a ke o kun ta rono. An ken nan daga nan kamanga xane ngaja, o ku yere kun ne o ni taxane ken diga mbresa. I ti, qalu, i ti, ya Musa, ya Musa, inna, o kuyi, lan nadkhulaha, o nta rono dingira ke abadan abada. Ma damu fiha, na ku toxoy du mantinga samu ɲiɲe ke kun ta rono. Fadhhab anta, an ken nan daga, wa rabbuka, ran kamanga. Faqatila, an nan kaman nan da xa hillini gaja. Inna, o kuyi, hahuna, yere kunne, qa'idun, o kuni taxanu. A ken kannan depenga, aya kida ken palona karun tan kakari. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. Ken ɲa ni Musa ti, Musa ti ken bire nanti n kama, n ke nta ho marana ga nti ɲimme lawa ɲimme a da. A di ŋaxi, lawa i di ŋaxi ɲa da, xallanti kun porsene, bo limaranden ti maxa. Fatan fance ɲa, a ri nanti kite ɲa o kudi kun me naxa, ken ŋa ni siran pasi kuno me naxa ŋa. Ken ɲa ni, qal, Musa ti ken bire, Rabbi n kama, inni n ke la amliku illa nafsi, n ke nta ho marana ga nti ɲimme, a wure lawa i do a da ŋa ni, wa akhi, a di ŋaxi. Xa ko kusoro hilli tanan ke la mara illa nta kun marana xone, n ga ti ni forcé xone. Fafriq, an ke na fatan fance ɲa, an na kitiye ɲa, baynana, o ku me naxa, wa baynal qawmil fasiqin, a do siran fasikinu, sere benu ga bogu bakka, an na mari xannen maxa, an na fatan fance ɲa, o do kun naxa, ke ya ni xannen deppe ŋa aya ke da, o na xa do terka kadi. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. Ken ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala ti, ɲiɲe ke, ken ɲa senne be kondo i ga ra ko, i balli sabure ga bararono Allah ti ɲiɲe ke, i da ɲiɲe ke harami kamma, a ro yen harami ya 40 sine. I wala samene ɲiɲe ɲaxen kamma, 40 sine. Xa maxa jigi, maxa sino siran fasikunun kamma de. A ri tafsirindanon digan xannen di, i ga ra illa, lampe ke ya kamma, xa wara ko kunna ti da illa. Tafsirindanon digan xannen di, a ri nanti, i ni ya i ga na kiyen mumman sura i ga na tire. I ga ra hakke sun tira kiyen noxon di, woron ga na ke, i ga na sawa, i ga na giri na ɲini, i ni batte ke, a ri ma giri batte ke. Dingira bana ni ke. I ga na woron tira xara ɲani maxa kondo ɲa xara. I ni du ɲini dingira bana ke. Allah daga same mo xoten cagi kamma, mi su gara gara na sugu tara ɲeme, na doxondi kunduta. Ken palle wona aya kira gana bonco Allah subhanahu wa ta'ala ti qal. Allah subhanahu wa ta'ala ti, Musa dangani fa innaha, anda ken ɲiɲa senne kundu wori muharramatun, a haramten ɲa ni, a ro yen haramten ɲa ni alayhim, i kun kamma kita. 40 sana, 40 sine, yatihun, i ga ga samene fil ardi ɲiɲen noxon di, fala ta'sa, maxa sino, alal qawmi, soronu kamma, al fasiqina, kun ga ni bakkanu i bakka Allah ɲamar xannen ciginden maxa, ke ya ni xannen deppe ŋa aya ke da ŋa, wa nati bi hadha al qadri naktafi, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.